matahari terbit di atas kerajaan kuno Pajajaran. Dewi Kadita, seorang putri, tersenyum berseri-seri. Kecantikan dan kebaikannya melegenda. Anak-anak bermain riang di sekelilingnya. Sang ratu, ibu tirinya, mengawasi dari jauh. Iri hati mengubah wajah ratu. Dia berkonsultasi dengan seorang penyihir gelap. Bisikan ilmu hitam memenuhi udara. Ramuan mendidih dalam kuali gelap. Kadita tiba-tiba merasakan gatal yang membakar. Luka kecil muncul di kulitnya. Mereka menyebar dengan cepat menjadi lesi yang menyakitkan. Kulitnya yang dulunya tanpa celah kini cacat. Kadita berteriak kesakitan. Sang raja, ayahnya, menatap dengan putus asa. Kebohongan sang ratu meracuni pikirannya. Dia percaya Kadita dikutuk, tidak suci. Penasihat kerajaan mendesak pengasingan. Dengan berat hati, raja mengeluarkan dekritnya. Kadita diasingkan dari kerajaannya sendiri. Dia berjalan sendirian, semangatnya hancur. Pakaiannya yang dulunya cerah kini compang camping. Penduduk desa mundur ketakutan melihatnya. Hari-hari berubah menjadi minggu-minggu pengembaraan. Dia mencari penyembuhan, momen kedamaian. Matahari bersinar terik tanpa henti. Tubuhnya melemah, harapannya memudar. Dia mencapai pantai yang berbahaya. Samudra Hindia menderu di hadapannya. Ombak menghantam dengan kekuatan mistis. Laut menjanjikan kenyamanan dan malapetaka. Kadita berdiri di tebing berbatu. Refleksinya di kolam pasang surut menunjukkan rasa sakitnya. Keputusasaan mencengkeram hatinya. Dia merindukan akhir penderitaan. Hamparan biru yang luas memanggil. Dia menarik napas dalam-dalam, gemetar. Air mata mengalir di wajahnya yang terluka. Dia memejamkan mata, siap untuk dibebaskan. Kadita melangkah menuju tepi. Angin mengibaskan rambutnya. Dia mencondongkan tubuh ke depan. Sebuah doa dalam hati. Tubuhnya terjun ke air yang bergejolak. Pelukan dingin samudra, gelembung-gelembung naik ke permukaan. Ombak menelannya bulat-bulat. Keheningan menyelimuti pantai. Hanya deru ombak yang tak berujung yang tersisa. Jauh di bawah ombak, sebuah transformasi dimulai. Keajaiban laut menyelimutinya. Luka-lukanya perlahan mulai sembuh. Cacat itu memudar dari kulitnya. Cahaya yang bersinar memancar dari tubuhnya. Pakaiannya yang compang-camping berubah menjadi sutra hijau yang mengalir. Matanya, yang dulu dipenuhi kesedihan, kini memancarkan kekuatan. Dia merasakan denyut nadi laut di dalam dirinya. Bukan lagi Kadita, sang putri terkutuk. Dia terlahir kembali. Penguasa kedalaman, Nyai Roro Kidul, Ratu Laut Selatan. Legenda dia dimulai dalam pelukan samudra. Dewi Kadita tenggelam ke dasar samudra. Kegelapan menyelimutinya, mencari akhir dari penderitaannya. Namun, cahaya redup mulai bersinar di sekelilingnya. Airnya terasa hangat aneh, tidak dingin. Roh leluhur laut dengan lembut mengelilinginya. Bentuk-bentuk etrik mereka menari dengan anggun di bawah air. Energi penyembuhan merasukinya, lembut dan dalam. Luka di kulitnya mulai memudar. Tubuhnya dimurnikan. Sel demi sel, penyakit itu menghilang. Seolah tidak pernah ada. Kulitnya menjadi halus, bercahaya, tanpa noda. Kecantikan baru, mistis, kini menyelimutinya. Dia bukan lagi putri yang fana dan berduka. Saya adalah makhluk yang kuat, terlahir dari laut. Matanya bersinar dengan kearifan kuno. Rambutnya melambai seperti rumput laut bersemangat. Dia muncul dari ombak, terlahir kembali dan berubah. Nyai Roro Kidul, Ratu Laut Selatan. Kehadirannya mendominasi samudra luas. Sebuah istana bawah laut muncul di hadapannya. Struktur karang dan mutiara bersinar dengan cahayanya sendiri. Makhluk laut menyambutnya dengan hormat. Dia mengambil tempatnya di singgasana kerang. Dari sana, ia akan memerintah kedalaman selamanya. Arus pasang surut mematuhi setiap keinginannya. Roh laut adalah pengikut setianya. Kekuatannya sangat besar, kehendaknya mutlak. Dia menuntut rasa hormat dari semua orang yang memasuki kerajaannya. Terkadang, pengorbanan diperlukan untuk menenangkannya. Legenda dia menyebar ke seluruh pesisir Jawa. Para pelaut takut dan memuja namanya. Dia memperingatkan mereka yang menantang dominasi airnya, terutama mereka yang berpakaian hijau. Hijau adalah warna sucinya, esensinya sendiri. Menggunakannya di kerajaannya adalah penghinaan langsung.
Banyak yang menghilang di telan ombak karena mengabaikan hal ini. Jiwa-jiwa mereka bergabung dengan istana bawah lautnya. Nyai Roro Kidul, dewi yang penuh teka-teki dan perkasa. Kisah mereka adalah gema kekuatan alam, sebuah pengingat akan amukan samudra yang tak terkendali. Juga pelajaran tentang kecemburuan dan pengkhianatan. Putri yang diasingkan menemukan takdir sejatinya. Dari keputusasaan lahirlah seorang ratu abadi. Kerajaan bawah lautnya berkembang dalam misteri. Ombak memecah, menceritakan kisah abadinya. Tatapan tajamnya mengawasi cakrawala. Laut adalah wilayahnya, hatinya, jiwanya. Nyai Roro Kidul, Ratu Abadi Laut Selatan. Arus laut membisikkan namanya. Angin pesisir membawa peringatan mereka. Nelayan mempersembahkan sesajen di tepi pantai. Takutlah akan kemarahannya, carilah restunya. Bulan purnama menerangi istana karangnya. Dia duduk, agung, di singgasananya. Kecantikannya sedalam jurang. Kekuatannya seluas samudra itu sendiri. Sebuah mitos hidup, kekuatan alam. Nyai Roro Kidul, penjaga kedalaman. Legendanya tetap hidup, abadi dan kekal. Laut Selatan adalah warisannya.